Pathen Hamjang bohna jali ahung lhung e, nasana khanglhah nikho. Nalen gol cheng le chun le jolai jon chengin, Christian insung lom semdoh ding kahin lhauve. Nason le napa hung tung hen lang, phatthei kona minu hung hi jing o. Chung Pathen in Hamjang phat le cham le lungmon sim ding nalhonpi jing hen. Pathen thahatna songin kalsongin, mihem chihna pui dih lou ding nalampi. Ilsua mitlhi um mama lam jop ding, nasing sung miten banjep in kahin lhauve. Nason le napa hung tung hen lang, phatthei kona minu hung hi jing o. Chung Pathen in Hamjang phat le cham le lungmon sim ding nalhonpi jing hen. Numei chingin na inchen a semdoh in, numei ngolin jum le na pan tau din, bus hung gei sang thim jop ding ten. Hiche lai hi pung 10 le kiti hijongle, tuhin 12 lang hung gei tou ten. Ipi pi hijongle Pathen in phatpha imusah uvin. Go le dai a kon hihen lang, chuteng le khosung vengsung hihen lang, pute langa kon, hung kon langa kon hijongle, boina hahsatna imacha umlou in Pathen in ipu ipan eina dalhah peh u, ichondan ho jui thei dinga program nagon ho, aphat bul pan thei a ikoi jeh u masapen ten Pa Pathen thangvah in umhen lang. Ikimanchahna diu lhangpi khat ken hin simdoh inge katin. Chanu Hoineilam Khongsai lhahna le tute vangthilpeh nitin gon. Date 7 November 2025 Friday. Time hi le 10 kitin tuhin 12 chu hung val ten. Jongle phat nomtah in natol diu hintin, amun hi le Pa Ngamsei Khongsai in, Thingjabung Part 2. Phat homtu le Samuel Khongsai kei kong hitan, kipatna taona hi Upa Lunpao Khongsai hung hintin, lemna thusei Pa Jammang Khongsai. Tute kipa thilpehna phat hom intin, chujou teng le, hiche lai hin tunia ilhahdoh nu, chanu Lalam anu in, apen anu in, houlimna nei nom jongle, maicham sem nom a jongle, maicham semna phat le houlimna phat hom intin, ama phat hung kichai chai le, tute vangthilpehna hi Pastor Thomas Khongsai in aphat ahin kilah paipai ding u hintin, puten tute chunga kipa thilpehna phat hom kit intin. Chuban chun, man chungchanga houlimna hi Pa Jammang Khongsai insung mi upa hung hintin. Ama phat hung kichai teng le, ahung kon tute phat, hiche hi ahung kon lang ho koi pen hijongle, akipa thuseina lang ipi jongle ahung kon lang tute hon phat ahin lah diu hintin. Chuban chun, program chu imu soh kei din nugol phat akitin. Nulam ho phat na hi, chanu Lalam in phat hin mang intin aman ipi bol dam bol jou teng le nulam ho langa kona phat hung kipe paipai ding ahi. Hichu hung kichai teng le program a umlou, ana kijih tha lou, lasa ding khat inei uvin. Lasa dingin Nu Chongneo, tunia Lalam anaonu, Pathen vahchoiyin la khat in sahpeh untin. Chujou teng le chun chanu lhahdohna phat hung um intin. Hiche hi amang ding khat ahin mang ding ahitan tin uva. Hiche hung kichai chai le vailhahna houlimna hi insung mi bepa kona hintin, chule kikhenna le ankong taona hi Pa Limthang Khongsai hung hi ding. Hichu alhangpi khat kimanchahna ding hung hi in, chujou teng le phat mang ding ho hin, hiche lang stage chung lang a hin phat hin mang ji leu hen phan tin, ipi pi jongle program ho Pathen min loupina ichai theina diuvin, phat patna taona mang ding Pa Limpao Khongsai ma phat kan pe. Bible chang hung sim lou ding. Thuchih bung 16 chang 3. Na thilgon phatthei boh din Pakai a pen, chuteng na gonchan lolhing ding ahi. Pathen thu phatthei bonchauvin Pathen loupi tahen. Na lunggil in Pathen geldoh cheh uvin lang keima uvin tao ding. Ka Pa hingjing Pathen, nangman neilungset in mi kidang tah kachang uvin, vannoi leiset, lunggenthei boina hahsatna kachen nau Manipur gam. Hitabang lah a Pakai nangman aphalou jouse neiven doh a tuna insung mite hi toh program phatah mang thei dinga phat lemtah neipeh jeh uvin phat masang ni henga kipa thu seiyin nangma kathangvah uvin ahi. Pa Pathen, tuna hung kimangcha ding Pastor pa hen lang, chule ijakai mipi ho hen lang, akimanchah ding ho jouse program kan toh diuva ijakai nangman phat ma nangman neipui uvin lang, mihem na suhna, bolna, tolna, machamna, pena pena chai tika na Lhagao Theng na khut theng a doh ding in tin. Ka phat ho jouse hin ijakai na khut theng a lhan doh a, na lungsetna ngaiya, eihuhhing uva Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Kipa umin taona lungmon umtah ihung manpiu Upa Limpao chunga kipa thu isei uvin. Aban ban in achal jeng tin tuhin lemna thusei ding Pa Jammang Khongsai ma phat kan pe. Kipa um lheh jeng in. Tuna kan Vaiphei gam hahna kimvena, hung hahpi u. Chate ahi, chule tute lang ahi, chule sopi lang hung ong le. Ibonchau chunga kipa thu kasei in, hitabang phat pha eipe Pathen masang angai nom. Tuni kakipah lheh in, mi tamtah chu kachom lou poi. U le nao tamtah kichom hen lang hile, aneite, angahte chu kihile, chanu insunga dalhah nikho ahin, thengsel a ilhadohna nikho ahitan, loupi tah a susem thei. Ama sopi u le nao, ana phung changsa ho jong kou khom a, an kou so khom sa thei. Hiche ding chu insunga hi tah le te kihi jeh chun akibol jou chu. Alou thei lou deh deh tabang kihom ahi. Hijongle hon hom sa hijongle hen. Tuna hi ama ngailutna jal le, ama lungsetna jal le, chule insung mite ho, nei ngailut jal uva ipan khom diu hin tin, nabonchauva phat pha eipeh Pathen in thangvah in tin, chule nangho jouse chunga kipa thu kasei ahi. Tachu. Pa Jammang Khongsai chunga kipa thu isei uvin tuhin, abana chal kit u hitin, tute kipa thilpehna phat ahin, hichea hi kipa thilpehna phat toh hin, hichelai in neipi, akel tunia chanu lhadoh nu, anu, api in anu in, phat aman ding jong chu, hiche phat hin hin mang paipai intin, aman phat ahin man chai a, maicham ho ahin semdoh ahile, Pastor pa kin thempu pa in, aphat ahin sujom paipai dingin kahin hetsah in, tuhin tute chunga kipa thilpehna phat kahin pe. Amasapen in hitabang phat pha eimosah uva Pathen thangvahna kahin pe e. Chule, tuni jan lhah in chun, jan lhah in chun tute jouse, tute vangphun pehna dingin, in a ahung kalsong uvin, hiche chunga chun tuni nikho hin keihon jong, tute ngailutna le tute kipa ding deina jal in, thil neocha cha thilpha kabolpeh nom uvin, chuchu amasapen in, tute ho, tute tamtah um jongle, tute ho lah a tunia akilhan u Lalam chate ho katina ahi e na, nahethem uvin lang. Amasapen in Thithem hung dingdoh intin, api in, ipi abolpeh nom ham, aman hin bolpeh intin. Thilpeh a hi tute numei ho sese hi ponvel khat le bel aneo khat khat kahin hol u ahin, pasal ho sese hi saikikut waistcoat khat le bel khat khat kahin sempeh u ahin. Chuchun, tun abanin Timothy hung dingdoh intin. Thil kibol ho hi aman tam, aman lhom, athupi, athupi lou thu chu ahin. Tute in ngailutna jal a kabolpeh ahiuvin, kipah tah in nasang uvin lang. Tuin abanin Chongpi, Nu Chongpi. Dorcas. Tua Dorcas hi ama, chulai a Ngilam Ngengna, mounu, anu Minputnu, atunu ahi e. Amin tah hi Ningjoujam ahi e. Abana Joineo. Cute tama. Dom sang tang, dom sang tang. Chuchu tute chunga kakipah nau le kangailut nau vetsahna a kahin bol thei sun u hintin, tute jong kipah tah in ana sang uvin lang, Pathen in phattheina boh uvin tin, tuin api in maicham doidohna le houlimna nei un api hin pe kit inge. Pathen in eilungset in, tamtah in, Ka kipana hi sang ka hi. Ka sei thei ding, ka kipana hi. Ka sei thei ding, ka sei thei ding. Ka lungset jong ahe. Amaho nung nei khosa nei lungset ding sa. Ka tu, tuna hi tuna. Tamtah sei ding. Microphone neo khat nai sa o. Pastor pa chu phat kan pe pai pai jong le. Microphone hi neh tho go jing lou le ging lou hen. Pa kanu thu jong chu khat cha kija lou he, tai na neh tho go jing ngai. A sei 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 lou le. Stage ma chu themkhat neo ji chun themkhat hung nong kai in. Ho di pui nei ti dan dan ai kei to le le diu hin tin. Tu hin kin thempu phat in peng ka tin aman phat dei bang bang hin mang dingin Pastor pa phat kan pe. Ahile, kipa umin, tabang phat pha imu thei jiuvin, Pathen thangvahna peu tin. Nu le pa te ho, u le nao te ho, hung kalsong ho jouse. Kin adang tamtah inei uvin, tulai hi mi jouse, veivah mo um tapon. Khat lang Western style lang ahitan, Western lang tabang a hi mi hi apung apung a mi kiseimo lai ahitan. Hijongle kin tamtah in hin dalha uva, hilai mun a natute, nachate, nasopite ho naopuina, teng le teng neina, hitabang a phat pha, phat hai kilhahna mun a nahung jao thei jiuvin, nangho chunga kipa thu kahin seiyin, Pathen thangvah in ahi. Chuteng le amun jong aneo jeh in, pate ho, stage ho neo in, atouna ding dol a kitousah thei pon. Ajole, numo nasei hih uvin lang, natouna ding dol dol uva nakitousah, tousah ding ati uva ahile, amun hi neo behseh jeh chun machai thei pon, u te ho koi koi jong leu hen. Hiche jousen hethem utin, idam uva ahile, akit lang lang a ibol phat uleh, isanga len, program ibol phat uleh, sanga hoiche a ibol ding kigong utin na. Chuteng le, kipa umin, janhi kipat in, mona konin jong, tute ho kalson uvin, chuteng le pate ho jong, mun chom chom a kon u le nao ten hung khom uvin, janhi pat in, kin le dong ho hi pan tauvin, chuma jouse, aban aban in chalhah nanei ta, tuni chan gei a chalhah thei jiuvin jong, Pathen thangvahna peu utin, chuteng le tuna kikhopna ho jal a hi, hiche ho jouse, kin ho hi lolhing ding ahibouve, ti kahin seidoh nom in ahi. Chuteng le, chulai mun a tunia kin neite, tute hin, ana seinau hi, abang dinga hi, thu le helou. Ahilou ahile, lungkin lungmang a kigong ham tia gel mai thei u hin, hiche hi kum sotpi masanga pat a ina got u hitan, chabang le, akihou jiuvin. Abang le, abang kum le, pi bol ngai he kati jiuvin. Abang kum le insung khat a khat le ni avat jeh chun ai, akivachun kit jin. Ahi, hiche kum sotpi a, kum sotpi masanga ni kigong ahitai, ti kahin seidoh nom in. Hichun akin chuteng le masanga chu ucha tampa chennop lai a chu ana bol ding, bol dinga kigo ahin, bol dinga hin kigo ahitan, ahinla insung mi chate naote ho aumlou khat le ni umlou jeh chun, ana um jeh chun akibol thei tapon. Gal ahung um kit in, phun helouvin, iginchat louvin, igin man louvin gal ihin nei kit uvin ahinla, ikithethang kit tauvin. Hiche phat hoi nga nga na tunia eiho hi, chulai mun a hi, kidang tah a Pathen thilgon ahi ti kahin seinom in, eiho hi kisuto kit tauvin. Ucha tampa chu hile, khosung mi jouse, nu le pa, u le naote ho, pi le pute ho, lhingset, ijat ham um ding ahin, tuni hi ucha tampa, nu le pa, u le nao, chuteng le pi le pute ho, ni le gangte ho, ngailut umtah ho, alim le mel akimu thei tapon, mun chom chom a kithethang gam tan, chuteng le amul lim jong tamtah um tan, ival sung uvin jong. Hiva hile, ihinkho hi lungset umtah ahiuvin, eimite hi, themkhat hin seibe kit na, Bible kasim a, taona kanei le kichai jing ding ahin na, program sottah kala, phat sottah kala ding ahipon. Ken jong message ho hi, kilhah ni, kichen ni, thi ni kiti message toh sot tah tah se hi ken jong kadei pon na. Chomcha khat in hi bang in jong le. Chi masang in Bible kasim masang thama kasei be nom in. Eimite ijat sing u hi vara hile, lungset umtah kihi in. Thu le helou in, gal hi nei uvin, i vara hile. Amun amun a, thu le helou in, mun chom chom a, aumkhom kin khen a, lungmong sisel a um ho jouse kithehcheh gam ta, kikhenthang gam tauvin. Hichun koi koi hijongle phat anei ahile, phat ho hi lungkin lungmang in akigo gam tai. Lungmong sel a phat kigo kiti aum thei tapon na. Ajeh chu mun chom chom a kona, gamla tah tah kona, ikisuhto jeh uvin, tuting le ajo le ipi soh ding ham, nilhah le ipi hung lhung ding ham, jingkah le ipi hung lhung ding ham, jinga ipi hung lhung ding ham ti hi, hiche toh hin igel tha jeh uvin, i program u hi masang lai, gal inei masang uva, lungmong sel a, nomtah iman toh kimang thei tapon, ima jouse hi kin le bol, lungkin lungmang in ibol gam tauvin. Anopna jong avat in, atuina jong avat, elna jong avat tan. Hijongle, Pathen mina ibol u hintin, tachu Pathen mina ibol jouseu Pathen phatthei boh diu ahi, ti jong. Chomkhat kah hijongle, Pathen phatthei bohpi diu ti tahsan kinep umin, adeh deh in, kapamang jong Moreh a konin ama hi, kei toh kilhon dinga kisei ahin, ahivangin, nini masangin, nini thum masang advance ahung lhaidoh tan na. Ama jal in jong, ama chunga kipah in, ajeh chu, mipa khat hinan, pohgihna neitah in, atute ho, chuteng le, ka u te ho, ahung ding lom ho, ahung thei pouvin, Delhi a um loi, chuteng le, Shillong a um loi, um uvin. Amaho jong jao hon nang hile tuni hi, anop anop ding ahi. Amaho jong thei tapouvin, hijongle tuni a hi, pate ho, sah le ngah, nu le naote ho, kou khom khom, kikou khom uva, kichot khom u hin, hiche hi, eiho jong eithei thei na ibol diu ahitai, ti chu tua na pat a kihou nau chu ahin. Ibol jouseu Pathen phatthei bohpeh uvin tin, Pathen maipui uvin tin. Pathen thu chomkhat sim kati, sim masang uvin, taona chomkhat nei kati. Pakai, kakipah uve Pathen nalungsetna jal in, phat chomcha hijongle, kin kaneina diuva, nakhut a kaphat u kahin pedoh uvin, nathu ho kasimdoh diu ahi. Tute chate ho dinga jong phattheibohna, keiho jouse phattheibohna neisohpeh ding uvin Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Tunin, kidang tah in, hile, pate ho hi um kim tapon, tunia, lalam dinga, apa, apute ho, akim, aum tapon, amai kim tapon. Chuteng le apate ho jong kim tapon, jongle naote ho, ka ute ho, ka u vahna hin, boi neo hin, baby naote ho hiuvin, um thei thei, um thum paote ho hiuvin, um kham kham in kichol, um kikhom khom uvin. Kipah lheh jengin, amaho chunga kipa thu kahin sei. Masang chun, kin a kin ahile, i u i naote ho akim jin, ima jouse anom jin. Ahinla tulai hi phat inei uva ahile, akim hi avah tan, Pathen in eilungset uvin tin, machal neipeh uvin tin, chu jouse tua kimlou ho jong in nikhat teng le Pathen in kidang tah a phachom joh hin bolpeh nadiuvin, maipui joh tah hen ti chu thamu kahin sei hin tin, lungmong sei uvin lang kan kan phat emotional kahin, ajeh chu kimlou nunga phat iman nau hi ahung sot tah jeh tulai phat hung kimang kha jeh chun, ilung kidan jong um in na, jeh a chu than khat emotional chu kihi in. Chulai mun a hin kakipah in tunia jong tute ho, Lenpu le Lalam in, hitabang lunggel hin nei a, tunia pute pite koma, chate hin pui ding, taopeh sah ding, Pathen koma vangthumpeh ding, phattheibohna eithumpi ding u ti hi, Ngaichat nei nei uvin, keiho mihem kahi uvin, imacha bol thei kanei pouvin. Keihon peh thei, ahilou thil loupi tahtah peh thei, bolpeh thei ma kanei pouvin. Keihon phattheibohna kape thei pouvin, Pathen ahin, ape ding eisempau Pathen, ahing Pathen, ama koma phattheibohna ithumpeh diu ahin. Tichun, amaho ti chunga jong, amani chunga sangtah in kipana kaphongin ahi. Hitobang lunggel, pi le pu, chuteng le jana, ngailutna nei hon jal in jong, kakipah lheh jengin Pathen in phattheiboh uvin tin. Chuteng le tute ho jong, Thethem, Timothy, Kangnu ahin, Chongpi ahin, chuteng le Joijoi ahin, na, mo jong melhoi tahtah, ti bukim sese Pathen in phattheiboh uvin. Hia chu tulai a tabang phat, chuteng le cha le nao nei a, ti bukim sese nei jong hi mi vangpha tah, Pathen phattheibohna lentah ahi ti jong hi, amasatah in kahin phondoh nom in ahi. Mo jong Pathen phattheiboh uvin tin, phattheibohna chungchon a Pathen mapui uvin tin. Numbers sunga hin, Bible a ivet a hile, Numbers bung 6, chang 26, chang 22 na hin, Pakaiyin nangma phatthei naboh hen, naching jing hen. Pakaiyin nachunga amai vahsal vah jing hen, chule nangma dingin nalungset jing hen. Pakaiyin nangma nachungchang hin ve jing hen, hin ve jing hen lang hiti chun nangma chamna nape jing hen. Proverb bung 2 chang 23. Nalungthim in khotheng ngaigeh in umin, hitia kona hi hinna gui hung kijan doh ji ahi. Hia chu tute koma ken jong themkhat kaseipeh nom, kati kona nom chu hile, nalungthim in khotheng ngaigeh jingin. Hia chu lungthim a tuten, tuna igeldoh ding u chu, Pathen ginna, chuteng le Pathen jana, ilungthim idoh geh a, chuteng le Pathen thu isim teng jongle, houin ikai teng jongle, ilungthim hi, inakol hi idoh geh a, ilungthim hi Pathen a ipehdoh jing ahile, Pathen phattheibohna hi kichang teitei ahi ti tunin tute koma kasei nom in ahi. Ajeh chu Pathen hi lhagao pa ahin, hia chu mu theilou Pathen ahin, ahing Pathen eisempau ahin, hia chu eihon jong tahsan puma, tute ging puma, lungthim doh geh a, nakol sung geh a Pathen thu ingai teng ahile, Pathen in achate hi phattheiboh teitei ahin ahi. Hia chu Pathen thu ngaisahna nei mihem kiti hi phattheibohna chang tei e kiti tunin napute hon kahin tilkhou nom uvin ahi. Ajeh chu mihem khat in Pathen agin a, alungthim, alunggel, alungthim pumpi apehdoh teng ahile Pathen phattheiboh teitei ahin ahi. Hia chu tuna hi nangho koma, mipi ho koma themkhat kasei nom in, Lenpu le Lalam in jong masanga Pathen thu lhagao a akipat til hon a, lhagao hinkho man hon hi aheimin hon lou ding ahi. Hiche step ana jot hon pa, chuteng le step ana lah hon pa hi, tua hi khoi cheh cheh a chepi hon ahile, Pathen in insung hi phattheiboh cheh cheh ding, achate, gou a Pathen apeh achate jong phattheiboh chang cheh cheh ding ti hi tuna kasei nom, tunin kasei nom in ahi. Hia chu kageldoh jing aumin tute nin, chanu Lalam ahin, Lenpu ahin, Pathen a lungthim apehdoh uva, Pathen ahin hol uva, huhhingna hoitah hin nei jou uva, Pathen lenggam atohna dinga pohgihna lungthim anei uva, chuteng le Pathen a dinga lungthim pumpi ana pehdoh u hi kaheimin lou e tuchan geiya hi. Hitobanga hi katute ho lah a hi ana kikhah nalai hi. Tuhin amani jong aban aban hung kisem in ahin. Katupau khat jong Chennai aumin, katupau khat Mapao aumin, chuteng le mun dang dang amaho jong aban ban hung kisem u, katunu khat jong Siliguri a aumin, amaho jong ahinkho ahin pehdoh uva ahile, ana kihilna ho, Pathen toh ana kitilkhouna ho hi ahin jui uva ahile, tuhin abang ho hi vada le vet jui thei tah, Pathen ging tah in ahung sohdoh tauvin. Tun jong kanga hi, apu pau in kanga hi, tute ho hi, Lalam le Lenpu, gou a Pathen apeh hon achate ho hi, amaho jong hi, hitobang a hung soh ding kanga hi. Amaho jong nikhat le Pathen in gihdoh uva, Pathen a hinkho in pehdoh uva, Pathen lenggam natong a pan ahin lah ding u hi kingah jing jing ahi nahi. Hia chu ajo teng le pute hon jong itaopi diu. Achunga, achung uva khut ingap ding u, tute ho hi nikhat teng le Pathen natong thei, Pathen ging, Pathen lenggam natong a dinga, alungthim pumpi, ahinkho pumpi pedoh a, ahung pan thei diu itaopi diu ahi. Tute ho koma ken kadei pen chu, milen milal, mi nasa, ahilouva le minthang, hiche expect kanei pon. Pathen na ahin toh ding u, Pathen ahin gin ding u, Pathen loupina hinkho man ding u, adam sung uva Pathen a ding hoitah kimangcha hi ding u, hiche hi kangaichat pipen ahi. Hia chu Bible asei masapen a lenggam le chonphatna hol masa, chuteng nadei nangai nakipe diu ati ahi. Pathen a dinga hinkho pe poupou uva ahile, milen milal jong soh thei u ahi. Chuteng le mi nasa jong soh thei u ahi. Ajeh chu Pathen ngaisah kiti ho hi, mihem khat in Pathen ngaisahna nei teng le Pathen in aphungbuh peh a, angai tahsa jong ngaichat jouse apeh ahi ti hi tunin imudoh uvin ahi sopite ho. Mi tampi in koi mu uvin, tunin Pathen ging ho, mihem hinkho tamtah Pathen in aginnau jal in, Pathen ginna nei jal uvin tahsa jong miho mu thei in, phattheibohna tamtah chang uvin Pathen adomsang uvin ahi. Chihna thepna jong anei uvin, chuteng le inchen louchen a phattheibohna nei uvin ahi. Tunin jong tute ho hi hitobang nikhat in ahung soh diu ahi, napute nakiven hi jing u ahi nahi. Lamkah tuikah lah a, Pathen a kona mangthai ding le Pathen a kona vahmang dinga keihon kangaona hipouvin, Pathen a nakinai cheh cheh uva, Pathen nungjui nahi ding u hi puten kangah jing u le kangaichat pipen u chu ahi. Hia chu Bible a ivet kit a ahile, 2 Peter bung 3 chang 18 na chun, ahin ijakai, ahin i Pakai joule, huhhinga Jesu Christa mi lungset le hetna a khangtou jing un. Tu le tonsot geijin loupina ama a um jing hen, tin ahi. Hia chu laimun a hin Peter sunga imu uvin, Pathen thun achate khohsah dan in mihemte khohsahna kidang ahi. Tu le tu, tu le tonsot geijin Pathen thu a, lhagao thu a khangtou jing uvin ti hi, hiche hi Bible eideipeh bang uva hi, tunia napute uvin kadeipeh nahiuvin ahi. Thil danga nakhantou ding u kadei nauvin, ahinla thupi pen chu lhagao a nakhantou uva, chuteng le lhagao a nakiphulut diu hi naputen kadeipeh pen ahi. Chuteng le achaina dingin, 2 Thessalonians bung 3 chang 3 na hin, ahivangin Pakai chu ginchat umtah ahi, amatah chun naphudet ding u ahi, Pathen phattheiboh peh tauhen. Hichu hin tunin tute ho, Pathen a, Pathen natuh uva, Pathen nabut jing uva, Pathen a nakingap jing uva ahile, eisempau Pathen ahin, phattheibohna jouse ijakai ama kona hung ahi ti tunin geldoh jing uvin lang. Chuteng le Pathen a kiphudet uva ahile, hitobang ginchat umtah, chuteng le ama hi kitah tah Pathen ahin, aman eiphulut uva, aman phattheiboh diu ahi nahi. Deuteronomy bung 28 sunga aseiyin, keima neigin uva, kathupeh chengse nanit bukim soh kei uva ahile, mun sang lai lai a kadopsang ding u, khopi lah jong asang lai lai nachen ding u, chuteng le nakhut mo phatthei kaboh ding, chuteng nalou mo phatthei kaboh ding, na inchen u phatthei kaboh, naji nacha phatthei kaboh ding, chuteng le napaipeh phatthei kaboh ding, nasumholna phatthei kaboh ding, nasumkholna kasuhpung ding nahi, phatthei kaboh ding tin ahi. Hichu tunin tuten, Lenlalam, Lenpu, chuteng le tute Timothy, Tangnu, Chongpi hiuvin, tobanga Pathen ging khenchan um poupou uva ahile, Pathen in mun sang lai nadopsang uva, Pathen in mipi lah hetthei khat ana soh diu ahi ti tunia keima napu pauvin, napute hovin kavailhah nau le katilkhou nau ahin. Tunin, eihon Bible imu uvin, Jacob in, Joseph in, apa Jacob koma, atute jouse achate hin puiyin, Jacob in aban aban in achung cheh uva pat anom in, phatthei aboh in, tabanga chu tunia jong tute ho nabon uvin Pathen phatthei naboh uvin tin, Pathen ma napui uvin tin, tun eiho jouse, pate hung uvin lang, apute jouse hung uvin lang, tute ho chulai mun a hin, tu atouna mun a hin tousah jing u hitin na. Tailou a dilsuh sah ding hom, phe pha uva dilsuh sah ding hom na. Dilsuh han na le kilom ding hi na. Phe in pha uvin lang, insung la um ho chun phe khat in pha uvin lang, tute hung dilsuh uvin tin, puten chunga khut ngam u hitin, taona neipi u hitin, tile tunia anu uvin, pinu uvin, maicham in sem Pathen phatthei bohna Pathen koma lhahdohna nei tong nei u hitin, Chuteng le taona igeldoh ding u chu, tute ho hi tahsa jong adam thei uva, chuteng le lhagao lama jong amitha jing uva, Pakai ging khencha, Pathen ging khencha in khu man thei uva, nu le pa seingai hi uva, chuteng le kineosah le kiphalam khen a, phoh thei hil thei a, hinkho hi man jing theina diuvin taona manpi u hitin, tahsa jong themjil, mihem hi chihna thepna ngai ahin, lekha simna lama jong chihna thepna hettheina neitheina taona neipi u hitin, Pathen in hoisesa memory hoitah tah pe uva, lhohbu chihna pe theina taona neipi u hitin, chuteng le lolhinna, pachanna, alekha simna uva hin neitheina taona neipi u hitin, Tethem hi tuna tuin tahpen u hi, nursing abol in, BA nursing ahin, tuhin ama hung doh thei pon, Vasi naonu jong hung doh thei pon, hiche jong le ama min pha u hitin, Tethem, Timothy, Kangnu, Chongpi, Joy Joy hin, Lenpu le Lalam ahin na. Hiche min pha diu hin tin, pute hung voi pa, hung voi lang. Hung ano pa lang. Nangni hung ano. Nangni hung ano. Hung ano pa, hung ano. Thangcha pa hung ano, ano, ano. Nangni hung ding ho. Hung ding ho. Hung dilsuh uvin lang. Ha? Ha? Oh, pa. Hung, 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 pa, hung. Hung pa. Hung, hung, langa. Apute jouse hung vo. Anite hung kou diu ham le. Anite hung vo. Anite hung kibol vo na taopi diu hen na. Hiche hi tunia ibol lo pen u chu hin na. Hichun mo ding taona neipi u hitin, achaina kei kahung hi ding ahi. Ibon uvin, oging in taona neipi u hitin, isei bang uvin, tahsa lhagao a jong damtheina nei uva phatthei bohna chan thei taona neipi u hitin, ibon uvin, mipite hon, minsing pum kiginpi uvin lang, keihon oging a taona kahin nei ding ahi. Ibon uvin taona neipi u hite. Anu le apa le, kingaina thei chate, themna lam hi, chihna lam hi. Ka so Solomon, ka pu Solomon. Chihna thu ma, nangma hou le na le. Chihna lam ta, leiset. Jesu na pu keima ni. Nanga koma Pathen nangman nalungset ahi, anu le apa, kiran me thei sa te ang Pakai na min jalin, Pathen ka bu ahi. Nahenga katao ahi. Kachonsetna neingaidam, kakhelna neingaidam. Katute phattheina dinga nakoma katao ahi. Kasei kit neingaidam. Kathumkha umle katute a dinga lolhin dingin ka Pakai Jesu. Ngailutna dimset Pakai, kipa uve Pathen. Nalungsetna jal a tunia jong tabanga, pute ho, tunia tute chunga khut ngam thei ding le tao thei a kaum thei jeh uvin, kakipah uvin namin loupi sangtah in kathangvah uve. Loupina choina jouse nangma kahin pe uve. Pakai, nangman Pathen tunia chulai muna kamasang uva dilsa kigol katute ho jouse nangin phatthei naboh uva, tahsa jong Pakai, chihna thepna jilna uva nangin phatthei boh diuvin katao uve ahi. Alekha simna uva jong hettheina peuvin, achihna peuvin. Lolhinna, pachanna, nangman napeh uva, gol nungdal phatthei, loi nungdal phatthei nangin naumsah ding katao uve ahi. Nikhat tengle Pakai, alekha simnau hi, nikhat teng amaho dinga future ding uva jong, tahsa lhagao a kisemna nasohpeh diuvin katao uve ahi. Chutengle lhagao lama jong, mitha bena nei jing uva, nangma nungjui jinga um uva, lhagao a hel jing le damchah jinga hinkho mansah jing diuvin katao uve ahi. Hichun Pathen tunia tute ho hi, pho thei, hil thei, suhdih thei, nathu henga nangin correction nabol jing thei tute nasoh ding katao uve ahi. Lungtahna, ahilouva lungsung, kileisahna thei jat chom, akana lou panna beh nalahdoh ding katao uve ahi. Kineosah a, nangma ngailu jinga hinkho man theina diuvin katao uve ahi. Kilungset tah le kingailu tah a hinkho man jing theina ding katao uve ahi. Ahinkho uva kona mihon jong, insung min jong, houbung min jong, chutengle jat le nam sunga jong, Pakai mipin naloupina mudoh theina dingin nachate tute dingin phatthei namanchah ding katao uve ahi. Tunin Pathen Pakai nangman, ahungbuh jing Pathen nangman nahin, hichun Pathen nangman Lalam le Lenpu jong, inchen louchen semna hon, chate alamkaina hon, nangin phatthei naboh, namanchah jing hon ding katao uve ahi. Kilungset tah le kingailu tah, vetjui thei tah a, nangman hinkho namansah jing hon ding katao uve ahi. Pathen, Timothy, Kannu, chutengle Chongpi, Joy Joy, Hinjoy neo hin Pakai nangin phatthei boh uvin, nangin pungboh diuvin katao uve. Pakai, Pathen hepa tunia, kapu Abraham, kapu Isaac, Jacob in, tute chate phatthei naboh a, ana taopeh bangin, tunin kihon in, nangma min panin, nachate tahsa lhagao phatthei boh ding ngaicha a, tunia pate ho toh kilungtoh ding a, nangma panpina ngaicha a, kahung taonau hi, navana kona naphatthei bohna, nachate chunga, tute chunga suhchah ding katao uve ahi. Tunin Pathen, chulai tute ho hi, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina, nangma phatthei boh ngaicha a kahung tao uve ahi. Amen. Kipana khat kasei be nom kit chu, Lenpu anu, ama jong hi phat sotpi tah damlou ama hin, tunia jong Lenpu anu, achin jong ilah uva hung jao thei jin, Pathen thangvahna peh utin, ama dinga hi, ahet jouse tao tao jin, tunia chate, atute, kipuina hung toudoh jin jong, ama jong Pathen thangvahna. nangho Pathen in napen tin, Pathen Pathen in tahen. Hichu hin tin, tun conductor pu koma pedoh taute, kei phat chu hin tin. Kipa um lheh jingin, Pathen in eimapui uvin. Achapu Pathen in amangcha in kin thupi tah tuni Lhadonu, nu Lalam le insung mi a dinga Pathen phattheiboh ithumpi nau chan chung hitan tin, Pathen in phattheiboh tei diu jong ikinepnau ga phondoh hin tin, abana cha lou hitin. Tua hi puten, tute chunga kipa thilpeh bol phat akitin, ajoh a chu, tute chunga thilpeh nakibol jongle tua hi ajat chom hi hung hi ding ahin. Tuin, hiche kin mang ding ahin, pute phat kahin pe. Hiche hi, ja kapi gu ahin na. Apinu uvin, apinu hi ahung thei pon, ama duty pat jeh uvin, a duty pat u la mi alhom jeh uvin, amaho hospital hin. Chu doctor ho tamo kiphun lom in mi alhom jeh uvin ahung thei poi. Chuti kilah in kati la. Ahi chu alah gun la, khatvei a kiphun lom jeh uva chu boi in adan thei tapoi, hijeh chun apinu uvin hiche hi. Anu le apan khat akisil khom ding, achaten khat akisil khom ding. Ipu in nang kilo, khat hung kilan nang, Timothy khat hung kilo nang. Okay, napi nan piu hi. Okay. Okay, poi. Avelin hung dingdoh kit ing katin, alung jong jong i um diu ahin, kei hi, insunga kin neite dinga abeinu kahin, kamin Dingboi ahin. Thil imama ho kahin bol masangin, insunga mi unu, Nu Niamboi, ama jong hung dingdoh peh le kipa um inte. Ama hi insunga unu ahin. Abanin kani lam hi, kani hung dingdoh. Ama hi Lalam nu ahin, thilpha bolna kahin nei ding jeh uva chu introduction toh akoudoh toh kahin kop jing ahi, nahe them uvin lang. Thil tute chunga thilpha kahin bolna ding uva hin, ani sung kipe dungjuiya kahin kou jing ding ahi na. Ahin, nu pa ti ding dol kahin sei kha lou jongle, ngaidam kahin thum masa in, abana, ana chi pai u hitin. Nu Hoichin, Lalam Tehpi, amasapen in ama kahin kou uve. Tuin abanin, Nu Lalam, Kaineilam, Ounu, ama ana kou te. Akipah lou toh ikilou, khat bang ana din sa jep te na. Tuin abanin Pa Linphu, Lalam dinga ajipa. Ama hi achom beh a ponsil le louva waistcoat joh kahin bol chu ahi e. Ka va hi na khan dan ahi a mo pa. Tuin abanin Pa Jamtin le Nu Lhingboi, benu bepa ani hon in hung dingdoh hon be kipa um inte. Pa Jamtin le Nu Lhingboi, benu bepa, benu long. Akhoti le benu a, benu a chu ama pi jing bona. Helai in ve vo, na pa ve. Benu hi apotdoh kah ahin tin hung mang chu ahung nge na. Abanin Pa Thangkholal le Nu Kimboi, tubul teni. O, Pa Thinkholal ngaidam. In kou doh vo ama chu. Ama khal khal pi tete ngai e. Ama apon tho pen pen e tunia ya. Nu Kimboi la. Nang kei bot lai khat in ding vin la. Hung ding khom, hung ding khom. Sama, hin tau bo. Okay, okay, okay. Chilang ve bo, chilang, chilang, chilang. Chilang bo, chilang bo, hin ve bo. Tuin abanin Pa Thangpao le Ni Nemchin, tuchate ni. Amani um lou le. Bepan hung lah pi o, tuchate ni a di. Abanin Pa Pausei le Nu Tongnem. Bepan hung lah pi kit o. Mopohna si lang na kipe tunia hi. Tuin abanin Pa Paolet Misao le Nu Ningkhu te neo teni. Chilang ve bo. Abanin Pa Jangkhothang le Nu Kikim. Upa. List in pi dungjui uva kahin sei ji ahi e o. Abanin Pa Thangmang le Nu Helhing. Ana thei khat nin hung lahpeh vo. Abanin Pa Ngamthang le Nu Vahkhu. La thei khat nin hung lahpeh vo. Chila, chila. Abana Pa Jangpao le Nu Tomi naote ni. Abanin Pa Paulun Misao, insung upa. Abanin Pauminlal. Ama umlou le, ana thei ding khat in hung lahpeh vo. Pauminlal. Abanin Vahling minu, Nu Vahling. Ama hi Linpu anite lah a atahpen ahi e. Abanin Nu Helhing. Ama jong hi aninu ahi e. Ani alainu. Abanin Kimboi. Abanin Pi Ning. Abanin Hingcha. Abanin Lonsai. Chu kana geldoh lou hin na, a spelling chu iti hija a jih khel lou hinte kati jeh chun Lonsai a kana koi hin na. Ngaidam kahin thum in. Kana doh to ding ahi. Lungdei. Abana Vahsi. Abanin Pastor Helun Misao. Anoinu toh na. Anoinu hi Nu Nining ahi e. Abanin Hoinu. Samlal Jinu. Abana, amasa langa kana kou ding ahin, kana chap kang kit. Kana lou ve keiho hi. Abana Pa Paojangam le Nu Ningboi, te neo teni. Man lou ho mo. Pa Paojangam le Nu Ningboi. Insung mite a kona tute chunga kipa thilpeh ahilouleh thilpha bolna kahin bol hichan chu hung hintin, bolkeh jong tamtah um intin, amasa ding nukah a, anukah ding masa loi jong um intin, chu jouse chu Pathen mina ikingaidam diu, kihethem diu um intin, chule mi bolkhah lou lou jong kahin boldoh uvin na. Anop nan gel mai utin na, hichan chu keiho phat hitante, kakipah e. Amen. Insung mi langa kona tute chunga thilpha bolna chan chu hung hitantin. Aban tuin nachal utin program ajoa kaphondoh tabang lou diu chun nabol utin. I umnau jong sot thim tan tin Pathen vahchoi la khat nangai lhau tin. Chongneo in la khat in sah pen tin chu tin la chun aban nachal kit ute, tun Chongneo phat kan pe. Hello, hello. Kei jong chu lasa ding kong bang e. Lasa ka dang kati le. Kipah jeng e, Chongneo in Pathen vahchoiyin la ngei tin sapi uvin. Ama chunga kipa thu kahin seiyin, abana cha le tin tu hin, man chungchang thua houlimna hi, Pa Jammang mi upa, insung upa in, aman phat in kilah ta le kipa um inte. Tuna hi insung mi upa, insung mi upa, Chapa Ngamjathang ngansena dungjuia, mi upa hina a. Tuna hi lalam man chungchang thu kihou diu ahin. Hia hi mi upa khat hina, abana ngansena toh kigom a, thalhingset a chu ipu ipa ngaina a seilhahna kahin nei ding ahi. Hiche ahi jeh chun alang langa ipu ipan juko saba toh ti dungjuiyin alang langa akikou ho hi ahetu ding ahiuvin. Khonung tenga ahimona khat ama, khonung tenga kinelna, ahiloule seilam tamna hung ama hijongle, nangho hi asei ding nahiuvin, aphongdoh, aseidoh pa, aman seilha pa hi mi upa kahin, hia chu ka insunga hi, kachate, katute man hi, thalhingset a Pathen sem ding hia chu kaseilhah ding ahi. Hia hi nangho hi ahetu, chule aching nahi diu ahi. Hichu kan sei hin tin tun amasa in hiche kin ibol masang u hin kasei nom khat aumin. Hilai a hin, thu masapen in tute lang ho kadoh nom chu, naman khum u hi ijat hitam? Hoinei lam sunga man nakhum u hi dangka ijat nakhum uva, sumsem itobang nakhum tauvam ti hi het nom aumin, ihet hih jongle, tunia alang langa Pathen le mipi anga iseidoh uva, iseichai diu ahi jeh chun, tunia hi iseidoh diu ahi. Keiho hetdan hin sei masang kating. Keiho hetdan in, amasan kin lut chungin, nakin lut chungin, loi khat le dangka 2000. Abanin, tujanin, dangka 100,000 le khi khat toh, da khat toh, nakhum tauve ti hi keiho hetdan ahi. Hiche hi dih nam ti hi, tute lang hon adih nai nati uvam, ahiloule puten kahetnauva hi akivat um am, hiche lai hi neihin donbut u kipa um inte. Insung mipan asei chu adih soh kei in, ahinla kin lutna chu nu pon pa pon, lutum lai soi jong, khat kalukhum u le kilom. Nu pon pa pon lutum lai soi. Lutum lai soi, kin lutna chu lutum lai soi. Anu lai khina, apa dilkop. Hiche jong chu kajaosah tauve, adang se chu dih nai ti e. Hiche lai hi dih nam, insung lang ho khat in nin donbut u, lutum lai soi chu hung jao hinam, kin lutna chu. Kipa umin, nai sei pau chu, pute langa ho akim nai ti e. Chutia ahile sei tau hitin, hiche na dinga hin, nakin lut chung u chun, kei kajao poi, chate naote hitoh mun khat a, gam khat a, kho khat a kicheng khom e. Kana hetapoi, chulai chun vohcha khat kathapi uve, ti hi ahi. Sumkhumsa vohcha khat kathapi tauve, hepa ti. Dih nam in donbut u. Adih e. Achuti ahile, tu sunga kithet hi ngaopui sa hi, kipa ankong kisem tobang ahi. Lalam sunga hin san ni vei akithat tai. Tu sunga hi ani na ahitai. Hichu ani heu hi tin ibonchauvin. Numei sunga hi pupa ngeina sa thum vei kithat ahi. Hia chu pute ani het diu chu tuhin sathah khatvei akiman nalai e. Ti hi toh, kihet u ngai e. Hilai a chun sa khatvei akithana, kihinlut chunga sa kithana hin. Pute langin kabol khel u khat kamu in, tu khonunga kahin hetdoh khat chu, hiche nia chun na sahah bou hi kana sumang khauvin. Sahah hi kana kipohsah kha tapouvin, hijeh chun kangaito hile nommo kasa lheh jengin, hichea kana bol theilou chu phat sot tah na chin. Tute ho jong na lhaset nau ana dim tah ding jong katahsan in. Hijongle pute kamitmo nau hintin, kakhel nau hitan tin, kathemmo nau hintin, nei ngaidam dingin tute koma ngaidam kahin thum e. Hiche a ding chun hiche sahap dinga chun thilpeh ding dang kanei tapouvin, ponsil khat nape tauvinge. Ti hi keima mi upa hina lunggel a kahin ngaito hin ngaidam thum toh koma sa, hiche sahap hung ding chun saipi khu khat nape tauvinge ti e. Hichun bepan, in nei langa bepan, hiche pon chu hin lan lang, tute bepa hin pe ni chun. Santi. Tun, che kit tau hitin, hilai a hin, akikhum ho hi, ahung kikhom, u le nao ho jouse, tute, chate, chanute ho jouse nung e, ti vei tan, chule ahung ho jong ahe tauvin. Tun, man chungchang seilhahna dinga hin, tute chabol hon, cha khon gup hin seiyuvin lang, alang la cha khon khat khat hin peuvin lang, chule tute pasal hon, saba dop hin seiyuvin lang, khat khat hin peu o. Hello, neiya lou hai tute ho. Tun sei tau hitin, Poipan sa thin sa nung toh ati. Athin anung kiti hi sa jong mihem a ding hung hin ahin. Hiche jaona hi, tunia lalam man hi isei lhah diu ahitan, isei chen diu ahitai. Hichea chu hiche hi asa ki ahi, isa neh ho hi, chule iju koh met ho hi, asa ki a, Pathen le eiho kikah, tu le cha le, tute le nupa kikah a, asa ki a pang le ahitai. Tun, hin sei tang kating, tuten, Selna khumpao, loina khumpao chu, tuten, sel keng ding. Sel keng ding, man lamkai in kangansei tauve. Anina, dangka 120,000. Dangka 120,000 chu Segol in kakai uvin, che Segol a kakai nauva hin, jou gup in kakai uvin, jou khat a Segol khat a chun 17,000, jou khat a 17,000 ahi. 17,000 chu jou khat a dingin kakai uvin, jou gup in kakai lhahpi uvin e. Asut ahile, jou sagi ahitai. Jou khat a kivah ding. Hiche jou khat chu tunin tute ho abonchan kangaidam nom tan, amavang kangaidam theilouna chu ipu ipa seisa, ipu ipa bolsa akipal nge thei pon. Ipu ipa te tohsa akipal keh theilou, akisuhset theilou jeh chun, jou khat hi bet in kaumsah in ahi. Hiche hi, hiche jou khat chungchang thu hi tesa hon asei nauva, hinkal a chu kikhum talou ahi. Nupa le tucha kimetna dinga, akineh jou pei ahile, tucha le nupa kikah a hin gap um thei e tia hi, tesa ho ana umsah u ahi. Hiche jou khat hi, puten, leiset a tute koma, leiset a suh theilou ding ahi. Chule, tuten jong khum teitei na ding pu um thei tapon ahi. Nakilungset uva ahile, nunung lam teng le, napa te ho, na u te ho kathi nung ule, tuti teng le, chate tute ho, ankong khat a hung nachai thei u ahi ti toh kasei lhah nom in e. Hichu tunia dinga akijai tabang ahin, chule hi keiho hi jou get hina hi toh, dah toh, tileng. Keiho sese kahi pon, keiho a dia kisei le, jachat um in na. Inam pumpi uva hiding in jong katahsan in, jou get le hi khat, dah khat. Lutom laisui ho chu hinge. Men le mol a chu ti kisim behseh lou ahi. Hiche chu ajao chu jao teitei ding ahin, ahin, men le mol a kisim lou ahin. Hi khat, dah khat, chule jou get toh kahi. Hiche ajouna sunga chun, man lamkai pi, alen pen jong akichai tan, Segol jouse akichai tai. Hichu, isei lhah u hintin. Hi le dah chu akhin nan khum tauvin, adah nan khum tauve. Hichu chu achom a kaina ding chom le, seichepna ding chom jong um tapoi na. Hichu chu akichai tan. Tunin, Lalam men chungchang ahin, alang alanga inneipa, innei teni nahin, chule tubul teni nahin, be teni nahi honin, khonunga ikikah uva, hiche te men chu hiti hin akichai tai ti hi, nangho ahetup nahiuvin, Jesun Pathen in damna napeuvin tin, hiche kikah lah a, seina ding, genna ding hung thoh a, aboina khat aum ahile, nangho jouse ahepi nahi tauve ti hi, tunia lapdenna kahin pe hintin, chule akikhom ho jouse jong het diu hintin, tute langa hung kon ho jouse jong he uvin lang, chule insung langa kachate, kanaote hon jong nabonchauva nahet diuva, tunia hi insung mi upa Ngamjathang sei ding thu chu mi upa hina a, Sinlip honna pan, abulpi pan kaseidoh ahitan, hichan chu Lalam men akichai tai ti chu phonlhahna kanei ahi, akipah e. Tun, hiche chu hintin, hiche aseina a chun, Pathen henga taona khat kanei nomin, chanu Lalam hi, tunia pat a hi insung mi, keiho insung mi ahi tapon. Pu Lupho, Lupheng Misaote nupi ahitan, insung mi ahitai. Hiche hi tunia thengsel a lhadohna le pedohna ahin nei ahitai. Hichun Achenna, ajite ho hin, aphat asetna kivet diu hitan. Themmona nei ahi jongle, kihon tha kanei tapouvin, tohphatna nei a, lamtho sattho nei jongle, kihon kaduhsa thei tapouve, ama khosuh thil ho hi. Hiche chu tunia kapehdoh nau, kahin seidoh nau hintin, man jong chu akichai tai ti chu, achaina phondohna kanei hin, Jesun Pathen henga ikinouchaina toh min taona khat hin mangin kati. Pathen lungsetna lhingset. Nalungset jalin nikho jouse, phat jouse nangman nasemin. Tunin nachate ho nikho phatah neipeuvin, phat phatah neipeh jiuvin nakoma kipa thu kahin sei ahi. Ka Pathen lungset le dimset Pakai. Nangman tuni nikho hin chanu neipeh u hiche Hoineilem hi anu le apa gouvin nahin pe in. Achatah pen hon ahin, chanu ahin, Pakai. Ahin numei a hung pen tah jeh chun, keng neilou thei hitapon, akeng nei tan ahi. Hiva hin nangma phattheiboh asangin, chanu chapa ahing tai. Ahinla, keiho nam khat a neisem nauva, Kuki chate hin, dan khat kanei uvin, neipeh u chon nahi jiu lou thei kahi lou jeh uvin, kapu uvin abol, kapa uvin ahin bol u chu, ahin bol ho chu tunin jong, achate, atute keihon kahin bol kit, kahin bol kit uvin. Tunia hiche insunga kona, hadohna, mi phung achan ahina, mi chanu, minu ahina, lhingset a lhahdohna kin kahin man thei jeh uvin phat eipeh uva Pathen nakoma kipa thu kahin sei in ahi. Tunia hi Pakai hiche insung dalha hin kalson ding ahitan. Keihon ama sunga thaneina kanei tapouvin, lhingset a Pakai, ajite insung mi hite ahitan. Hijeh chun hiche kachanu, katunu hi Pakai, ima bol theina neiponte, ima toh theina neiponte, Pakai. Manmo tah hijongle, chule thinglal tah hijongle, Pakai nangman adam sung hinkho chomcha napeh phat sunga hi, ajite ho dinga insung nupi, kipana insung nupi agei thei a, ajipa dinga jipha ahi thei a, achate dinga kineppi umtah, minu pha ahi theina dingin, Pakai nangman malsom in lang, phattheiboh in lang, ahin nikho, alhin kahseh a, a insung mi ho, aphung sanna, aphung mite hon kineppina lentah anei uva, Pakai, ijakai a doh thei, sap thei a um theina dingin, keima apun imacha kabol thei poi, imacha kape thei poi, Pakai nangman tunin, hiche katunu hi, akeng neina phatthei hin boh in lang. Nangman chihna hetna lungthim hin pen lang, phatthei hin boh tan tin. Hatlou nacha hin chonse hijong lang Pakai hiche katunu. Kavailhahna le ka insunga kona, mi phung sanga kalhahdohna chungchanga, nahenga kataona hin, keima chonsetna ho neingaidam in lang, kathummo hi. Hiche katunu ding le, a insung mite ho jouse ding le, aphung asanga dinga, lolhitpi dingin ka Pakai Jesu nahenga kataovin ahi. Amen. Isan chui tante pha do. Don go, sa don ni lang, ko di ko. Don do ni ki khan do e, don go. Sai tam. Yes. Chal kit ding hung in tin, in jouse hi athupi lou khat cha umpoi. Tua jong hi thupi tahtah ahi nalai in, ijat ham khat akivat nalai in. Tua hi nulam ho phat hung hi ding ahin. Hiche hi nulam hon phat ahin man masang uvin, chanu la lamin aphat hin kiman masa pen in tin aman nulam ho chunga ipi thilpha abol nom ham, thilpeh nei nom ham aman phat hin lan tin. Ahin la chai teng le nulam ho langa phat mang thei hon phat ahin man diu hung hin tin. Hiche phat hung kichai chai le hin chanu lhahdohna hung hi ding ahin, chanu lhahdohna hi phat mang thei khat phat man ahile, insunga, insung bepan jong, chulai ama phatna, vailhahna houlimna jong ahin kiman tha paipai ding, ama hon akigong hen lang tu hin, nulam ho phat kahin pe pan tan ahi. Tuni nikho a Pathen in damna eipeh uva nangho jouse, kei nei ngailutna jal uva nahung che jeh uvin nangho jouse chunga kipa thu kasei in, Pathen jong kathangvah e. Hiche kin eibolpeh uva, insung langa nute, pate, ahilouleh sopi le naote, kanite, kasopite hon eingailutnau, eikhohsahnau hi tunin jong avel vel in kamu kit in, keiman kagel sanga hoijo le phajo in eibolpeh uvin eingailutnau hi kamu in ahile, kakipah mama jingin, ahin kei hi kipan hi neipeh uleh thu kasei theilou jeh in thu tam sei dan katin. Tuni nulam ti ding ham. Kani in, nulam in choppi in. Kei hi kasopi kou kanao jong hi kahet behseh lou hin, ahin kani in eingailut jeh in, nulam jong tampi eihin choppi in. Tuhin ken amaho hi saba kapeh nom in. Kapeh ding cheng cheng hi hung dingdoh in tin, hiche lai pa dinga hi nahung kigol ding u, ken hiche saba hi kahin peh ding u. Asa hi themcha cha hijongle, kingailutna jal a ikisan khom ding in, hiche lai hung dingdoh peh uvin tin. Amin a peh ngai ham ahilou le. Amin hi sa kou ham ahile ban nei cha na kou ham. List a na kou ham. Amin hi chu abon in kou masa. Akhatna hi Nu Vanlam. Hung dingdoh in abana, Hoikhuning ama hi hung. Hoikhutin. Hoikhutin khat. Nengneihoi. Neopinu nang hung to. Sisi. Sisi hung ta. Hatneichong. Chong. Hoithing. Oh, Hoithing. Limi. Hoineihat. Neikhokim. Neneichong. Baby. Lois. Tineikim. Boisi, Simul. Anem deu deu ho chu masanga. Anem deu ho chu masanga. Moichinthem. Neneihoi. Abana, Jamkim Nangani, Ningchahat, Chingngaineng, Vahboi, Lamneichong, Hoinu, Tingnu. Ai, khat chang lou na. One, two, three, go. Hello. Tuni hi tabang phat pha eipeu i Pau Pathen masatan kan thangvah in. Tuni hi hoi khun hung le kin thu kasei lou din kavang nama. Kei hi insunga, kapate hi mi thum ahiuvin. Alen pen cha, chala tapen kahin. Ahinla kapa neopa khat ni, hani lam ni te hi kei sang mi ni hi. Atah jo hi hon e. Khat nu vang cha hin ko bei tan, hoi ko hung thei lou hin. Tuni kagel le kidang kasang kakipah lheh jengin. Naote hijat um hi kahet lou hin. Amasa khat ni kibol chun, thing le tang chun khat le ni kabol le le la, tuni hin Pathen jal in naote ho jong hijat um hi kamun kakipah ho jouse jal in Pathen kan thangvah. Tuni hoi le lam avangphan, mi jong asan, amaho jong atu acha toh, atepi jong adamin, ho jouse kilom tah in kibol in kakipah in. Ho jouse Pathen a kon hin, Pathen velvel kan thangvah in. Nulam ho hin bol thei dang jong umpon, sum hom cha cha kidong a, phainei lamin kasopite melmuna ding chun, thil neo khat kichom chu chu, khat nau pen hin chom hin tin. Keiho ding chu hiche sante. Thu sei ding kati le, thu ha sei, kalung ngai ding ha sei katang kati. Tuni kipa um e, hitabang phat phat ipiu Pathen velvel kan thangvah in. Thina pen phainei lam hin tin tin chu ding tante phat kichai ding. Kun ve sa diu chu. Kahei pa nge. Tua hi, anu lamte ho. Tua hi aban ban a. Hung pe ding. Anu neo ka ye ta pi ni. Api. Api jo kai ta bo. Api ye ta pi nu hi. Tua hi ai le, au e, anao e. Hoi, hoi. Kei hi api ka ye. Api hi na ka, ko se ka silpi nge ta ka hung ding ahi. Ana tha, inja sa na tha lo na. O, ki, ki. Sa ba chu chan na chan ta chu na. Chijong chu themkhat noi chun a kipu hon a pha. Aban a chal le tin program a umlou hijongle, hiche lai hin themkhat hung kijih te in, ahung kon ho, tuten phat na man nom diu ginchat aumin, insung langa kona puten, achung uva thil abol ho henlang thu kisei le kisa ho jouse hi, nahon jong na lunggel a na sei nom diu ginchat aumin, kipa thu henlang chule thil dang dang sei nom na nei uva hijongle, ahung kon ho tute ho phat mang thei, phat mang dinga kilom mi ni phat hin peng katin, tuhin amaho phat hin peng katin. Kipa um behseh in tuni, Pathen in phat pha le hun pha eipeh uva tuna weather nomtah eipeh uvin. Hitabang chan pha eipeh uva, Pathen chu thangvahna le loupina jouse kahin pen. Jani chun gol a dai a kai jin. Tuni program hi iti do tia kigel jing laiyin, Pathen in taonau sangin, tuni hin weather nomtah nisa phatah chan eisat peh uvin. Hichun hitabang Pathen lungsetna le mapuina ichan u hi kipa um lheh jengin, tu chunga, puten nei ngailut nau le nei homtho nau hi kalunggil tah in kagelin, hichan geiya natuteu ngailutna le homthona le lungsetna neichan uva, hitabang kin loupi tah Pathen jal a neibolpeh uva, chule pute a kona vangboh taopina hihen lang, chule keiho hung sese alhangpin ngailut thilpeh ijat ham khat jong neipeh kit un. Hichun puten nei lungset nau le nei khohsah nau hi Keihon jong kasumil pouvin, hijeh chun insung tohkhel in alhangpi in kipa thu kahin sei kit in. Chule kavangphat nau chu kaga seinom kit chu ahile, Pathen jal in chapa Lenpu ahin, kamounu chule Lalam ahin, Pathen phattheina jong hintin, pute ho vang jong hintin, chanu chapa, chalu kim in, Pathen jal in chanu chapa Pathen phatsah chang kanei khom thei uvin. Hichan geiya Pathen mapuina le pute vanga lungset a kachan u hi kipa mama jengin, hichun seijou lou pute chunga hi kipa kasa uvin. Janhi jong chun man le mol ho, hiti chun man le mol khumna ho jong kanei tauvin. Hijeh chun kahin poh sunsun u chu nahon jong kipa tah le, ahilou le ngailutna neitah in neisanpi uvin. Hichun kipa mama jengin, puten khankho nunkho nei uva, hichan geiya tu le chate neilungset nau hi kakipah uve ti chu keiman lhangpia kaga sei hintin, kei hi keihon sunga keiho hi mi upa, chule keihon sunga sating lhung ahin. Hichun ka insung khat ahi a chu, ken jong kakipah vetsahna chu chang khat chang ni kahin sei hintin, Pathen in pute ho jong sanga phajon hoijon, tu le cha ngailutna le Pathen mapuina chang tauvin ti chu insung tohkhel a chang khat chang ni a kipa thu kahin sei tante. Tun kanaote ho aseinom jongle amaho phat jong chu kahin pe kit nai tan. Pute naphatna jal din kipa thu ken jong sei theilou hijongle, chapang ten hijongleng kipa thu pute koma sei kit nom in ahi. Tunin damsel a, athu ala a, ni thum ni li phat la a, ani kihoulim, ahile athu la kithot tu, ahile kijamat hijongle, chung Pathen in phat pha eipeh in, tunin program teu chilha thei ding phat pha eipeh, Pathen thangvah in um hen lang. Tile, pute koma kakipa thu kasei nom chu, thusei them jong akihi pon, thusei thei jong akihi pon. Ahinla, ni mu le ni het bang u kahi jeng uvin, kapu a patsa, kapate ang gei in ni hetsau, ni musau hiding ahin pute hon. Ahinla, tun khang lhasam te kahiuvin, mi vangse te kahiuvin. Pate lang hihen lang, nute lang hijongle, kavang aseuvin. Ajeh chu ipi jeh ham itile, asei ding lou, asei ding lom in eiseipeh ding aum tapon, kei le Lenpu ahin. Tua kanu jong adinmun ihetsau ahin, keipa jong um kit tapon, kapa neo akiti le tung chu lang, kol langa umpa, ama jong dammo vesi, mihing mo khat ahin, ajeh hin khang vangse mai kahiuvin. Pute hon, ahile, chapang chacha, ahiloule, tute ho, chapang chacha ahiuvin, ahiloule, thusei thei jong aumpouve ti jong nigel mai thei diu ahin, kakhang lhasam dan chu pute koma kahin hetsah ahin, hichan geiya pute hon damna hinkho phat pha kaneina chung uva aum khamkham in, ahinla, tuhin, pute hon, ahita hi, lhahna, Lalam lhahna, kanaonu lhahna, neibolpeh, neisempeh, nateu ho hi, kalung alhai mama in, kei Lenpu dingin, akhan insung dol in, ama upa hijongle, akum in, kei upa alen jo kahi kit jeh in, pate kasei ma bang chun, hung sei kit tena pate, ute, ahile pute ho, lhasam te kahi jiuvin, kei a u hinan, pute koma kipa thu sei theilou jongleng, chang khat chang ni beh kasei loule, pute ajou khat le, ipi ti ham tute ho hi, ti ho gel kha uvin te, ta chu sei thei lou le kasei ahin, ahinla tuhin, Lalam ahin, apha mama in, kakipah uvin, pute hon aphat, Lalam aphatna chungin, pute hon jong neilungset dih kit uvin, Lhinglel lhasam teu hijongleng, Lenpu le Lalam kihouna neisei tele, Lalam hi aphat dan hi, mi phatah in chapang toh jong akihou thei in, Ati akhang toh jong akihou thei jin, chuchu le, noisena ahipon, ngol thet, meng thetna hinkho mang ahin, insung a jong hin. Chapang in jong alet bol thei jin, atot thei jin, Lenpun. Ahei, nasei uvin, nabol uvin, ihil chihpi kha uvin nati, iboi diu ahi, ati jin. Tachu, kakitot ji uvin keiho hi. Api khom tah tah le, utu pa tah tah, pi khom tah, kihom tho tah, kitot te kahi ji chu. Amani nupa kitotna chu, kahung sei hin tin. Chuban chun, amasapen in, abanin, kapu, Lalam Paneo, Pastor pa chungin jong kipa thu kasei kit e. Katina khat chu, kanaote ni hi, kei kol langa um kahin, kanaote ni hi, cheman kakisa phat pouvin, phat sot tah kapu, kapau a pat a phat sot tah, kani kigamla uvin, kei kol langa kachengin, ama phai langa chengin, hiva hi, kapalin in, Moreh ahung lhun a hi, kanaote ni hung lhung masan, chuban chun kanaote ho, kanu le kapa ho, kanu le kapalin ho, ahung phei kit uvin Moreh kakisuto uvin, gamgi tin ahin. Keiho jong, kol langa vang chun pha, kol gamgi tin cheng kahiuvin, amaho jong Moreh ahung lhun le gamgi tin mama, gamgi tin a kakisuto uvin, khankho nunkho thu ho kapalin iseipeh jin, ihoulimpi jin. Thil hi, naote ho, ahilou le chate ho, hethem lou ding ahin, thului thuthah ti ho nahet lou diu ahin, ati, tia hi, ihoulimpi jin. Hiva hi, katina khat chu, kanao kaseipen nomna khat chu hile, kasei chet chet chun, ka insung sung, kakimuto dan u le, ahilou le, kakinai, ahilou le, ka insung thu, khat kasei ahin, ahinla kasei chet un. Naote ni Moreh ahung lhun hin, kapu Pastor pa chunga kipana thu kasei nomna chu, lhagao lang hihen lang, tahsa lang hijongle, khantou machal dan le, lhagao lang ahilou le, machal dan ho hi, atamjo pen ahil in, kanao Lenpu le Lalam hi, achabang bangin, ani honin, ahil jin, Pathen thun jong apuihoi jin, tahsa thun jong alamhil in, aji hin, puten, aji chung chuna hi, tuni chan geijin, lhahna le, tute ho, natute ho, ahilou le, kachate ho, kei le Lenpu Lalam le kachate ho, vangpeh, vang thumpehna, hamphatna thumpehna, nini nite chunga jong hi, adihtah in kipa thu kalhut in, nachung uva kakipah uve, ti chu kahin phon in tin, ti chule, kapu Pastor pa chungin jong, lhagao lang, tahsa langin, atilkhou, kapu chungin jong, kipa thu, avelin, kasei kit in ahi, kei seinom, kasei khel um jongle, pute nei ngaidam in lang, kasei kha um jongle, Pathen in, sanga hoijo le phajo, Pathen in, Pathen in eiboh peh tahen, noi bon chikei lang kakipah e. Hello. Adang jong umkhel tapon tin hichan chun achamkim sen hen la jeng u hitin. Tute langa konin, mini in houlimna nen kipa thun sen chan chun nanga jeng u tin tua hi phat chaina lang in mano tauvin. Tua hi, chanu lhahdohna phat hung hi ding ahin. Hiche hi phat mang diu ahin phat hin mangin tin aman chai chai le, bepa in vailhahna houlimna jong ahin mantha pai pai ding chu chu, chujou teng le chun ankong langa taona lang phat chaina lang in anei pai pai u tai ti chu kahin phondoh in tin tuhin chanu lhahdohna a houlimna nei ding ho phat kahin pe. Ipi hile, tuni chanu naonu lhahdohna a, inneiten ahin bol thei sung lou, thil kan ti ho kan, suru hin tin, ka bol thei sung lou. Benun, choidoh jin tin. Chanu Lalam, thil kan ho. Aphatna, ucha. Kong Nam. Kong Nam. Shiva, Shiva chu, Shiva la. Api na o pi tai na. Chule Sumkan. Bel. Sumkan ahi chi hi. Almirah hi, steel almirah hi, hilanga paneo tena, hapu tena khu um hin, adop ha ji chun na. Hiche chu mi la kan so lou ahi te, khulanga gari a het pei pei dinga. Hiche toh hin tin. Chule mattress hi anao Chongneo le Kikimin ahin ti hon ahi. Chule ha chao. Chao, chao. Longchang. Hiche hi tulai a hiche chu kimo mu lou hiche chun asuma 500 nga a kan pi u ahi. Phan hi le phan te thil ho hi hung kivet in lang. Phan asah nam. Na kan nei ti be pa khoda. Chule sahap ho hi. Tute hon sahap chu hilanga hin pudoh le chun phan te. Naopuina hi, chule kilhahna. Sahap puhna. Chule sahap puhna. Chini bongnoi, alhun va kiom diu toh. Chuchu tunia kan pi dinga kan gutdoh ho hi jong chu ahi e. Kadin lah an, amon sahap an sut tah uvin. Tuni vailhahna kisei dinga kingansei jeh chun, kop pei pei katin na. Tute ho ahin, insung mi akikou cheng ho, phat lemchang tah a nahung thei jeh uvin nangho chunga kipa thu kasei in, tute hung vaikon ho jong, ma boina umlouva, phatecha a lolhinna eipeh u Pa Pathen thangvahna peh u hite. Chule mipi hung kikhom ho jouse chunga kipa thu isei uvin, chule vailhah a ankong sokhom cheh dingin kahin tem uve. An nelouvin kile poute ti chu hung kikhom. Chuchu vailhahna a keima bepa hina kahin phondoh ahi. Chule sahap hi khat hi bo ahile, naopuina ahin, bo ngai hi kilhahna, salam kilhahna ahi. Kahin phondoh ahi, kei phon chan chun chu hin tin, aval um le kapan seitan chu. Oh, sorry. Sukran na. Lamkai, Sa, Nam, Wangbo. Hilai a sakhanoi hi, sa hi akeng hi, akhon a bong a jong, asa jong a, akeng a thei thei a kikoi hi. Ile, kikoi pan sunan le ti sakhanoi hi na. Sakhanoi toh, ile sakong mo toh, na kisim ti hi. Ipu ipa thil kan pa hi, alhin lou ding, kaging mo thil na. Tute koma kasei nom chu, thil tamtah uva nalai ding katahsan e. Amavang, tulai a hi, ikhenkho alhinna dinga iga bol thu hi na, tuten, ihet, neihet thei pi diuva chu kasei. Hiche kikah a alhing le lam jongle, Pathen minin kingaidam ute ti hi kasei nom e. Aumdan chu lungthim jong, ahiloule ipi ham jong na. Thil tamtah hi isei ahile tamtah uva thei na. Jesun khonung le apipa tile hen. Athu suhlhitna dinga ibol u hin, ama tamtah hi. So, ngai ti ute ti kasei nom e. Hilai a thil hi nang kigondoh pi u ahin. Hiche kigondohna hin a program khat chu akisem pa hi achalha hen lou ti jongle. Enkol i um teng ule, itu isate ho jong. Anei jou jou le, a in langa kijot theina dingin program chu bol lou ti tia. Tia hi hung kigon ahi. Kagot doh jeh a chu kipoh na ti lou lou in kati na diu ahipoi na. Athu na chu. Athu program kigon pa chu chalha ti kati u ahi. Chu ana kihe thei lou tin, tu hiche chunga, lalam chunga, ithilbol nauve hin, lhinglel pumpum a, helou pumpum a, ibol u ahi, alhinglel a mong jongle, tute le tute, nupate kihe thei lou tin, kingaidam u hitin, ithi le ihin kikah uva, itu, ikha, isa khang geiya jong, upa pu jong, hia chu tunia nalhadoh jongle, akichaina hipon. Nagil a kilou le nahang diu, nadang a chao le nahang diu. Nadammo na vetsah uva le, kaiti le, nati diu nahang diu e. Thuche dan a chu kilhahna, ahitai a chu, kanlhahdoh thu ahi. Lhasetna neipou hitin, ajole, kapute neilhadoh ta tiuvin natin, hung louvin um in nate. Hia chu jingkah nilhah, ane lou, asung lou, ikivetto diu, ikihetto diu ahi. Nagil a kil nadang a chao jong nahang diu ti jong hi, tua nache pon uva, vaihahna thu kasei e, hia chu. Tunia isotnau ibolkhel nauva napute u jong hi, mi lhasam tah kahi e. Ijeh inem itile khankho jong akim a hethei lou mi kahi e. Chule, ipi ti kibol ham ti jong hethei lou khat kahi. Hia chu, nasum khum sao jong chu, nasahah lou jong, ana pe thei lou, chu. Gel leu chu, hichan a chu, kalhahsam nau um ahi. Hia chu, tunia ibolnau, itohnau a jong lhahsam um ahi. Chu, Pathen min kingaidam u. Itucha ihinau le, nupa ihinau, ikijonto nauva. Ahi tia, ikijon uva, nupa tucha ihi theina dingin, Pathen in ibonchauvin eimalsom uhitin, chule, ankong kisem hi, nakisem diu hin, tute a dinga, naho ankong a, naho, nakithapi ahi. Menkhum ni, naopu ni kiti hi, kachate, katute koma kasei, itute sa ithapi ahi. Itute chun mi adei jat jat akikhop u. Aneh le lou le, aneh khop lou le, khop. Eiho sa hi pu, tute sa. Ya, tute ha jouse, na mu, sa ne ne su. Nangho jouse, na va jou te u. Tute na ne. Chu, ang chu kasei na. Mi la sa ne ne pu, nangho sa. Nangho ka tha pu ne ti. Ang la sei ko ne. Vailhah thuchang 5:11 kang houlim ahin, bolpina ho jouse kingaidam u tin. Ibol kha ho jouse, ikikah uva dingin Pathen in idam theina le iphat theina dingin eimalsompi tahen, kakipah e. Ipi jongle, chomcha khat ga ko ngai ngal ngal u tin, taona khat iman doh chai uva ahile, ihedoh uva pha jo am na, chomkhat na tou ta thei jeng na, kikhenna taona khat hi ga mang doh tin man chai teng ule, ihedoh le hung na va jo ding ka gel in. Kipa um e, program kichaina hitan, tua hi program jouse u achaina ankong taona ikou ule kichai ding ahi ta ka gel in, neocha khat ga seinom in, tunia inneipa, ka u tidam, ka pa tidam jong kahet nailou sopi khat kahi hon vang ahi. Kei jong kinga hi um kahin, kana kihetto hon poi. Tuni kakihet pat ni hon ahin. Kihet pat nia kon danga eiga pansan le kakipah in. Ahinla, seikhel bolkhel mi kahet. Sopi khat kijong la kihelou hi chun bolkhel, seikhel jong um mai thei intin. Conduct kahina sunga ijemtia akilom lou kasei kha, kabol kha um a le nei hethem uvin lang. Tua hin, phat chaina taona imanpi diu, ankong taona imanpi diu Pa Gimthang Khongsai ama phat kahin pe. Hung kiging lang Pathen koma taona mang kate. Tonsot a kikhel lou ka Pau Pathen, na lungsetna na chate ho in kanei teng un Pakai, tuchan upa kiti dinga chu ala langa akim lou ahile hithei lou ding chun, tunin jong Pakai, ka custom va ka pu ka pa kipana kanei u, numei sakitha, numei kilhah, chule naopui kiti ho hi athupi pen ahi. Hijeh chun tunin hiche program nanei uva hin phat kipat a nachate taona nasana, Pathen kei cha lolhing sela, kitup tah a neicheisah uvin, namin thei kan thangvah ahi. Tunin Pakai kachapa Ngamsei le kaloinu Lamphuneng in, nangma phattheiboh achan na hon, Laigilva Hoineilam, ajinei a, Dinpu toh kichen a, Pathen kei cha tuni chung geiya achen khom hon a, nangin amana kona phattheina peh, pasal numei lhingsel ana peh a, amaho jong Pakai, apute koma puiya, aputen vang athum a, adam thei ding ngaichatna hiche kin ahin bol uva, hitobang kimanchahna ho jouse boina hila kachai thei tah jeh in, namin loupi kathangvah e Pa. Mihem hina a kasei khel u, kabol khel u, nei ngaidam uvin lang, alhing lang nei suhlut uvin. Pakai tuhin, kin kan chai toh kilhon in, an neh tui dang kan kibol ding tah jeh uvin, mihem kahi ve Pakai, kaneh ding kadon ding uva hin, atheng le atheng lou imacha kamu pouvin. Hijeh chun nangman, kaneh kadon uva kona jong, atheng lou le aphalou, oisung le nakem jongle, nangman nei suhthengpi uva, anei jousen damna anei a, kipana anei a, lungmonna anei thei diuvin nang koma kaphonpi ahi. An kaneh jou teng Pakai, gamla che ding, nai a che ding, leng a che ding, gari a che ding jong, kahung kondohna mun cheh uva kanung hung kasei in, na Lhagao Theng nachate nei umpi tauvin tia, kin ho kachaina uva nang aphai, nang koma kipa thu da, kaneh kadon ho jouse nangma koma nahung doh a, kaikhan nung uva jong, kamun cheh a lhun tah a sei umpi diuvin, Pakai Jesu min a koma katao u ahi.